Jisu Khristo amahang kethek abirta kapachethangji aphan pura kaprek kaprek adim along pre-Christmas katalon ason thakthaksi kedamtang Matijong niphai 11 arni Rongmarjong Dolamara Cultural Complex along pre-Christmas katalon pon. Bangso ajai mek JCF dunmaiphu Reverend Sodarson Taro pen mei chepahemphu ponsi JCF chunbang Pastor Andrew Ingti pen mei along kachetongdun alohi atum aphan kapachini asai dengponlo. Mei along alohi aman pen kachetongdun MAC Richard Tokbi, Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang lapen ari sangho atum chetongdun. Bangso amei along lun pen aning keparong ponji aphan Bachekrang Baptist Church Youth atum Praise and Worship asai enponlo. Lapen Believers Eastern Church atum pen jumesen lun cheto mate choir parju ponsi lunsepi Pokhila Lekthepi seta lun pen kachetongdun atum an aphan aning parong pon. Arnam alam pen ning kepaphirji aphan NKBA chunbang Martin Timung pen ajok Arnam alam thanpon. Halapu alohi aman pen kachetongdun MAC Richard Tokbi seta kechokche do-an ta Christmas amen pen lahin lahin angbong chedia seroi lonang. Atheke Christmas ke isi kachinghon nangji apor puta lamthe jaipon. Bangso amei chekakdet pen aphi Christmas carol amen pen bike, cars kachejeng asai setame dengponlo. Dolamara pen Arjun Rongphar, Karbi Anglong Live.